La terre matrice des pays antillais, Haïti, qui n'en finit pas d'acquitter l'audace qu'elle eut de concevoir et de faire lever la première nation nègre du monde de la colonisation, qui depuis 200 ans a éprouvé ce que blocus veut dire, chaque fois renouvelé, qui sans répit souffre et ses campements et sa mère folle et grandit dans nos imaginaires, qui a vendu son sang créole un $0.5 le litre, qui s'est distribué à son tour dans les Amériques, la Caraïbe, l'Europe et l'Afrique, refaisant diaspora, qui a consumé tout son bois, marquant de plaies arides l'enhaut de ses mornes, qui a fondé une peinture et inventé une religion, qui meurt à chaque fois de débattre entre ses élites nègres et ses élites mulâtres, tout aussi carnassières, qui a cru qu'une armée était faite de fils de héros, qui a charroyé des mots beaux et terribles, le mot Makout, le mot Lavalas, le mot déchouqué.